Yankhosi undakongoyamba na imitu yake. Mgwirizano wa dziko la Malawi ndi la United Arab Emirates pa nkhani yogula mafuta a galimoto sunathekebe. Zipani zotsutsa boma zati zikufuna kafukufuku pa ziphaso zomwe zapezeka ku nkhokwe yosungira chimanga ya NFRA. Ndipo komiti yolondoloza chuma cha boma ku nyumba ya malamulo yati ndiyo khumudwa ndi mmene makhonsolo ambiri akuyendetsera chuma chawo. Tindizi komanso zambiri nkhani tiyeni tikhale limodzi. Dziko la United Arab Emirates pa nkhani yogula mafuta lilengabe nthawi kuti lipherezere. Izi ndi chomwechi kamba kuti usiku athawu President Lazarus Chakwera wati nthumwi za dzikolo zikuyembekezeka kufika mdziko muno mwezi wa Mawa kuti adzapitirize zokambirana. Achakwera afika mdziko muno lachiwiri kuchokera ku Abu Dhabi ndipo adakumanizana ndi mizere ya mafuta a galimoto yomwe yayambiranso kuoneka m'madera ena a dziko lino. Koma mtsogoleri wa dziko linoyu anati adzafotokozerabe bwino a Malawi za nkhani mu February chaka chamawa. Pakadali pano Achakwera asankha Vitumbiko Mumba ngati nduna yatsopano ya za ntchito kulowa m'malo mwa Agnes Nyaronje omwe anatola pansi udindo mwezi wa Julayi. Achakwera afotokozanso za ndondomeko yogawa chakudya yomwe boma lawo likuchita kufuna kuthana ndi vuto la njala lomwe lakhuza anthu ambiri mdziko muno. Izi ndi zimene Achakwera ayankhula. Ndipo komwerako ndatumizako a Vice President athu, Right Honorable Dr. Michael Usi, kuti alondole ntchito yakagawidwe kachakudyachi masiku akubwerawo. Chomvetsa chisoni nchoti maboma chigawo chapakati akhala akumayiwalidwa pogawa chakudya chifukwa ambiri ogwira ntchitoyi amaona ngati alimi amchigawo chapakati sadakhudzidwe ndi njala koma nazungulirako konseko ndipo ng'amba yalowetsa njala m'nyumba zambiri. Ndiye kumeneko tagawa chimanga motere masabata awiri apitawa. Kudetsa tagawa zipani zotsutsa boma zati zikufuna pachitike kafukufuku pa ziphaso zomwe zapezeka ku nkhokwe yosungira chimanga ya National Food Reserve Agency NFRA. Izi ndi chomwechi ngakhale mkulu wa NRB Amphatso Sambo pati palibe chachinyengo chilichonse chomwe chikuchitika ndi ziphasozi. Kummawa lero zipani zotsutsazi zitapita ku NFRA zitamvetsedwa kuti kukupangidwa komanso kusungidwa ziphaso za mzika. Catherine Molidi ali ndi ripoti. Asami Suleiman omwenso ndi mkulu ukonza zochitika mchipani chotsutsa boma cha DPP adatengana ndi aphungu a chipani cha DPP, UTM komanso UDF kupita ku nkhokwezi. A Suleiman ati zipani zotsutsa bomazi zikufuna pachitike kafukufuku pa ziphasozi ndipo pakadali pano ziphasozi zilandidwe nkusungidwa ku nyumba ya malamulo. Tikuziwa kuti ameke akutseka le mawa kalembera wa mulilongwe muno. Maidi akupulintidwa chonchi mwa fast chifukwa chana. Tagwira alibe chokana alipambala achite manyazi. Tiyeni tichite practice democracy. Owina zawine muno bwino, oluza zaluze muno bwino. Sitikufuna Malawi muno Mozambique nkhondo chifukwa kuti wina wakakamiza zinthu. Izi zochitika zinthu kakamiza zinthu. Asiye na Malawi alembese mmene akulembesera, azavote mmene akufunira, asankhe munthu amene akumufuna. Mtsogoleri wa chipani cha Alliance for Democracy Afford Aino Kihana nawo anathamangira ku nkhokwezi atamva za izi ndipo akufotokoza motere kwa Nkhani. Atiuza kuti inoyo ndi location yawo yomwe akhala opanga sort out zosiyana-siyana. Koma chomwe chinatipangisa tibwere kuno choyamba nchonena kuti nzwi zinaoneka ngati kuti nzachisisi kumalo kundi kwa chisisi. Nchifukwa chake tinadabwa kuti zinthu zonena kuti zokhudza chisankho chaka chino nchaka chovuta kwambiri chamawaso chikhala chovutitsitsa kuposa chimenechi. Ndiye pafunika ngati ma agency aboma amene akugwira ntchito yokhudzana ndi nkhani ya chisankho ma stakeholders azitiuza kuti tili malo akuti mpane tikugwira ntchito mukhoza ubwera udzationa. Ndiye panopa tonse sitimadziwa chinechi chonse kuti kuno kanengo kuno ntchito yake ndi timasungirako chimanga timasungirako ma idea. Koma mkulu wa bungwe la NRB Amphatso Sambo atsimikizira Malawi kuti palibe chachinyengo chilichonse chomwe chikuchitika ndi ziphasozi.
ntchito iyi sikuti ikuchitika kuno kokha, ndi ntchito yathu imene timagwira ikuchitika maboma onse. Ku Blantyre mukaona kuti ntchito yomwe ikuchitika koma ikuchitika pa ofisi ya NRBC wasachi. Mukapitanso ku boma lina ngati kutcholo zimachitikira pa ofisi pa DC. Mukapita kandi ku Chitipa sorting imachitikanso pa ofisi pa DC. Cholinga nchotena kuti makadi aja akabwera apite kwa munthu oyenerera nthawi yabwino komanso apite makhadi oti ndimene ife timasindikizira. Umu ndi momwe mlembi wa chipani cholamula cha Malawi Congress Jesse Kabwira akufotokozera pa zomwe otsutsa boma akunena kuti chipanichi chikufuna kubera chisankho. DPP ndeija inatipangisa kuti tizoteka wirija ndewo kusakumvetsa kuti kumatseko chika chisankho opanda tipesi opanda kubera koma kuwina chifukwa cha chilungamo. Amalawi akuyembekezeka kuponya voti chaka chamawa mwezi wa Septemba. Tili pa nkhani za ndale katswiri pa ndale ha Ernest Thindwa wati dziko lino alakhala likulekerera mchitidwe wa zapolowe pa ndale kuyambira kalekale. Athindwa ati mbali ya boma komanso zipani zotsutsa zikuyenera kulozedwa zala kamba kokolezera mchitidwewu. Daniel Zimba ali ndi ripoti ili. Mawu a Athindwa adza pomwe mchitidwewu ukuoneka kuti wayala mphasa mdziko muno. Koma chipani cholamula cha MCP ndi zipani zotsutsa maka DPP zakhala zikulozana zala pa yemwe akuyambitsa mchitidwewu pomwe dziko lino likukonzekera chisankho. Athindwa ati mbali zonse ziwiri zakhala zikukolezera ziwawa pa ndale. Vuto litalilekerera kuyambira 1994 pamene timayamba ndale za zipani zathu talilekerera ndela khala likula chifukwa chonena kuti omwe amakhuzidwa ndi nkhani ya ziwawa pa ndale makamaka kupanga maphokoso maupandu salandira chilango andi vuto nthawi yake limakhala chipani chawo cholamula cha nthawi imeneyo idakhala kuti chilibe chidwi chothesa mavuto ngati amene wawa zizipitirira chifukwa chipani cholamula chimene chili mphamvu kuwatuma apolisi kuti agwire ntchito yawo. Apolisi sikuti angakanike kugwira ntchito yawo ali ndi kuthekera koma sasa sosanga. Ndipo wapampando wa bungwe lomenyera ufulu la HRDC a Gift Trapense wati adindo akuyenera kuyika patsogolo ufulu wa anthu akamagwira ntchito zawo zosiyanasiyana. Apo ndithu mkulakwa chifukwa chakuti zikulakulu andalewa ndithu akudziwa kuti wamachitika zipolowe ngati zimenezi amakhala anthu otumidwa ndi azipani zosiyanasiyana. Ndiye tinene pano kuti utsogolo lero siwololedwa mu democracy. Komano ndinene pano kuti vutonso kwenikweni makhala kuti mwina ndi apolisi kuti mwina amaonetsa mbali. Komano lamulo ndithu lisamayang'ane nkhope. Ndinene pano kuti atsogoleri ayenera kumadziwa kuti akamagwira ntchito zawo za chipani zosiyanasiyana azionanso nkhani ya maufulu. Awiriwa apemphanso atsogoleri a ndale kuti apewe kulowerera ntchito za achitetezo kuti apolisi adzitha kugwira ntchito zawo mosatenga mbali. Sabata zapitazo anthu ena azikwanje analetsa zionetsero za zipani zotsutsa ku Lilongwe ndipo ena anagenda galimoto za chipani cha MCP ku Blantyre. Benedetta Chiwandamia kuwerenga ripoti limene walemba ndi Daniel Zimba. Komiti yolondoloza chuma cha boma ku nyumba ya malamulo yati ndiyo khumudwa ndi mmene makonsolo ambiri akuyendetsera chuma chawo. Wapampando wa komiti ya Mark Botman ndi wanena izi ku nyumba ya malamulo pamene amapereka ripoti lolondoloza chuma cha makonsolo mchaka cha boma chomwe chinatha pa 31 March 2022. A Botman akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Taonga Sabola. Kusowa kwa madocuments kuti auditor general akabwera kuchita audit madocuments akupezeka. Masabata kapita miyezi ina ikubwerayo akusapezeka madocuments. Izizi ndi chinthu chimene chili chokhumudwitsa chifukwa chimatengera kuti anthu aja ndi aulesi pakugwira ntchito zawo. Komanso taonanso kuti makhanso ambiri isakutsatira ndondomeko zimene zimapezeka mu malamulo aja otchedwa Public Finance Management Act amene anatsatsidwa ndi Parliament. Ndiye nkhani yake ndona kuti zonse zitatera azizigwiritsa ntchito sizingavute kuti azitha kugwiritsa ntchito zoteroso. Komanso ndinene kunena kuti inde makhanso ambiri sizikuyenda koma palinso makhanso ena zikuyenda. Chifukwa chake tikunena kuti makhanso amene sizikuyenda a Local Government Finance Committee akuyenera kuwayendera ndi kuwauza zoyenera kuti azichita.
Nkhani Mmawa Times wati apitirira kupereka mapulogalamu abwino kwa Amalawi. Akuluakulu kampani ndi amene ananena izi Nkhani Mmawa akukondwerera kuti watha zaka 11 chimukhazikitsireni. Isaac Salima akufotokoza. Tsopano kwatha zaka 11 kuchokera amene Nkhani Mmawa Times adamukhazikisa. Pokondwerera izi, ogwira ntchito ku Times adakumana mumzinda wa Blantyre kumene ndi kulikulu kwa kampani kumene kudali zochitika zosiyanasiyana. Nkhani Mmawa Times adaulutsa koyamba mapulogalamu ake pa 11 December mchaka 2013 ndipo kuchokera apo wakhala akukondedwa pamenenso wakhala akusankhidwa ngati kanema amene wakhala akuchita bwino ndi bungwe loyang'anira atolankhani la Misa Malawi kwa zaka zokwana 3 zosogozana zapitazi. Ogwira ntchito ku Times adachita masewero ena kuvina komanso kudya ngati njira imodzi yokondwerera tsikuli. Mkulu wa Nkhani Mmawa Times Awanda Nsisha adati Nkhani Mmawa wakhala akuchita bwino kamba kakuti ogwira ntchito komanso akuluakulu oyang'anira nyumbayi amagwira bwino ntchito yawo. Muchaka chimenechi tikamachiunika kalipo nthawi ya June imene tonse sitizayiwala na tidadusa mnyengo yovuta ngati TV imene ili gawo limodzi la Times Group amangana pa ife kuti tiyakusa mutani. It was a challenging time for all of us, and lero lyawontene kuti mabadadera atenegeze nditu ambira zatwa print ambira radio TV. Ansisha adayamikiranso ogwira ntchito Nkhani Mmawa kamba kodzipereka pogwira ntchito yawo. Mkulu woyang'anira za malonda ku kampani Ralph Chirwa adati nyumbayi ipitirizabe kupereka kwa Amalawi zinthu zimene amafuna. Achirwa adathokozanso makampani aboma komanso ena amene si aboma amene akhala kugwira bwino ntchito ndi Times popereka malonda kuti kampani izipitirirabe kugwira bwino ntchito zake. Nyumba yofalitsa mawu ya Times ili mapulogalamu amene amakondedwa monga Hot Current, kwa Gwanji, Times Exclusive komanso It Can Be You. Tipitiriza wapasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the base. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy for a healthy life. All you need is top soy with the top taste. Brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandazi, zigumuyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, take it, mpamvu.
zakusintha kwa nyengo yati pali kuthekera kuti mphepo ya namondwe yotchedwa chiro yomwe ili pa nyanja ya mchere ya India itha kufika mdziko muno. Mphepo ya namondweyi ndi yachitatu kubadwa chaka chino. Zambiri mulipoti la Patience Lunda. Mawu ake mkulu ona za nthambi yoona za kusintha kwa nyengo Aluce Mtiratira anati namondweyu akuoneka kuti afika ku Mozambique loweruka pafupi ndi kunakala komwe ndi makilomita 500 ndi boma la Mulanje. Mtiratira anati namondweyu akafika pafupi ndi dziko la Malawi atha kupangitsa kuti mvula igwe kwambiri m'madera akumwera. Iwo anatinso namondweyu atha kupangitsa mphepo ya Congo Airmass yomwe itha kumagwetsa mvula ku zigawo za kumpoto ndi pakati. Pakali pano pakuzoneka kuti kuthekera kulipo makamaka mafika chakufupi ndi dziko la Mozambique kuti amene akhoza kutikhudza ndithu makamaka kubweretsa mvula yochuluka madera ili akuchigawo chakumwera. Mabesi mwina izi nakuchigawo chakumpoto akhoza kupezeka kuti nawo kulandira mvula yochuluka chifukwa cha namondwe amene iyu akayandikira kwambiri dziko la Mozambique. Nthambi iyi yalangizanso anthu kuti azibisala malo abwino mvula ikamagwa. Pakadali pano nthambi ya National Water Resources Authority yati mlingo wa madzi mu nyanja ndi m'mitsinje ya mdziko muno ukwera kwambiri nyengo ya mvula ya chaka chino. Mawu ake ofalitsa nkhani ku nthambi iyi Amasozi Kasambala ati pofikira lachitatu sabata ino madzi anatakwera ndi masentimita 32 kutengera ndi tsiku ngati lomweli chaka chatha. Ndiye chenjezo lathu kwa anthu onse mdziko ndilonena kuti alewe mchitidwe ochita ntchito za ulimi kapena wazomangamanga mbali mwa nyanja komanso mbali mwa mitsinje asanatenge chilolezo chochokera ku National Water Resources Authority. Dziko la Malawi lakhuzidwapo ndi mphepo za namondwe za Freddy, Idai, Gombe ndi Ana zomwe zinapha ndi kuononga katundu wambiri. Kazembe wa dziko la Norway Ingrid Marie Mikkelsen wati ndi chikhumbokhumbo cha dziko lawo kuthandiza kuthetsa mchitidwe wa nkhanza kwa amayi komanso atsikana. Iwo amayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo omwe abungwe la UN Women linakonza pomaliza masiku 16 olimbikitsa uthenga odziwitsa anthu kuyipa kwa mchitidwe wa nkhanza. Rebecca Chinjeka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Blessings Mpinganjira Changata. Kazembe wa dziko la Norway anati nkhanza kwa amayi zimabweretsa mavuto osiyanasiyana pa moyo wawo, ndipo iye anati chifukwa dziko lake limayika patsogolo ntchito zomenyera ufulu wa amayi nthawi zonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la UN Women Pamela Mkwamba anati ngakhale dziko lino lili ndi malamulo abwino oteteza amayi ndi ana, pakufunika ndalama zochuluka kuti ntchito yomenyera ufulu wa amayi ipite patsogolo. Yes, malamulo alipo, koma tikuwayuza malamulowo, tikuwagwiritsa ntchito malamulowo, ayi sikuwagwiritsa ntchito mopanda ndi anthu ambiri sakuwadziwa. Chachiwiri chonena kuti maprogramu athu amene timakamba nkhani za nkhanza kodi maprogramu amene wawa akumala ndi afani yokwanira ndipo akumakafikira munthu aliyense ndipo aliyense akuwadziwa, komanso maprogramu awa ngeletu ndalama zokwanira zikuwathandiza ndi anthu. Ndiye maprogramu athu yes alipo, koma ndalama zimene tikumapanga zikafikire maprogramu ngati ndizocheperako chifukwa dziko lathu ndi lalikulu, ma district 28 ndi ambiri. Kwa zaka zambiri dziko la Norway lakhala likuthandiza dziko la Malawi pa nkhani yomenyera ufulu wa amayi ndi atsikana. Ndonoona za umoyo wati kufuna kuphunzitsa akadaulo amatenda apakhungu okwana 200 pofika chaka cha 2030 kamba kuperewera kwa akadaulowa. Pakadali pano akadaulowa akuti alipo awiri okha mzipatala za mdziko muno. Witness Chikwere walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Samkalimira. Mmodzi mwa akuluakulu kunduna za umoyo a Jero Chisite anayankhula izi ku Mzuzu pa mkumano umene amaphunzitsa ogwira ntchito za umoyo za matenda apakhungu, maphunziro omwe anakonza ndi abungwe lomwe silaboma la Beyond Sun Care. Achisite anena kuti kusowa kwa akatswiri omwe amathandiza anthu omwe akudwala matenda apakhungu komanso za ntchito za thandizo za umoyo makamaka kwa anthu omwe aine khungu la chaubino. Tikupanga encourage ma general clinicians or general doctors kuti apange specialize za pakhungu mmene mati ma dermatologists. Cholinga ndi choti kutsogolo kumene by 2030 tikhale ndi madokotala azapakhungu amene anapanga specialize zapakhungu ambiri. Mawu ake mmodzi mwa akatswiri amatenda apakhungu
a Esther Mzumala omwe anachokera ku chipatala chikulu cha Kamuzu Central anati vutoli ndi lalikulu potengera kunena kuti ntchito imakhala yayikulu kufikira anthu okwana 12,000 omwe ali ndi matenda apakhungu a khansa omwe ali khungu cha ubino ndipo ali mdziko muno. Tikupita ma districts kumaphunzitsa kuti azaphunzitsa kuti tingapewa bwanji skin cancer. Akakumana ndi anthu amenewa ndizotheka kuti anthu awawa akangoti ziteteza kudzuwa asakhale ndi skin cancer. Mkulu wa Beyond Sun Care Malawi Saulos Mshanga anati dziko la Malawi likuyesetsabe kuona kuti mzipatala zaboma muzikhala mafuta omwe anthu omwe ali ndi khungu cha ubino amadzola kuti adziwathandizira matenda apakhungu. Iwo atenge udindo ene ake oyambirira apite ku chipatala akakumane ndi dokotala. Akakumana ndi dokotala chachiwiri amve zimene dokotala wauza azizola mafuta moyenera. Akangomva kuti pali kachilonda pena pake athamangire kukakumana ndi dokotala. Bungwe la Beyond Sun Care lidayamba mchaka cha 2020 ndipo lili maboma onse ku chigawo cha kumpoto ndipo cholinga chake nkuonetsetsa kuona kuti anthu makamaka omwe ali ndi khungu cha ubino asamavutike ndi matenda apakhungu ngati khansa. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayo nsomero yake mgwirizano wa dziko la Malawi ndi la United Arab Emirates pa nkhani yogula mafuta a galimoto sunathekebe. Zipani zotsutsa boma zati zikufuna kafukufuku pa ziphaso zomwe zapezeka ku nkhokwe yosungira chimanga ya NFRA ndipo komiti yolondoloza chuma cha boma ku nyumba ya malamulo yati ndiyokhumudwa ndi mmene makhonsolo ambiri akuyendetsera chuma chawo. Mwana ndine Yankho Sonda.